Né, dini asal cara goné tahun lalu to. Eh? Joni Agung, mai. Oh, Joni Agung. Oh, né gedé laman Cina to. Wah. To. To. Mai ramé penuh lapanganné. Ramé. Oh. Né. Iya, jadi, né, apa, né, apa pilih apa kenalan? Cén. Né. Oh, jangan sing nyak to. Jadi, Cén. Ané tiang. Karena ngejingit. Ngejingit to, Ci. Oké. Ah, ngejingit dina giginé. Oké. Di sidang. Gang, oké. Pisah dah dua. Oh. Wah, cing hai gang. Hai, siapa namanya, Pak? Siapa namanya? Oh, Komang. Dan takut mau dia nak bawa vaksin nih, Mok. Oké, tiang nyanyi sebuah lagu untuk Mok Komang. Iya. Luh, inget luh dugasé pidan, mabalih bintang, ngajak beli di Pelabuhan Bintang. Garang bajang-bajang, Mok Komang itu ningkang-ningkang. Luh, inget luh di betén bongkol pangané. Iluh negak nengkung, ulian beli sampun di gulung. Anut-anut, ané mentul garang puyung. Ngapung beli mentul iluh, bumi tiga. Suba maakah, luh lancar ya ngalahin beli. Nanging ngisengin, ngisengin, jani luh manis. Kalau nemanesin. Awak ci to pelih lagun ci to. Pelih, pelih, nggih. Bah, nggih, doang, oh. Dalem kok, Komang. Ini seken nak, ya, Bang? Luh, inget di luh dugasé pidan. Mabalih bulan, ngajak beli di pesisir sanur, sisi sanur. Garang lebu, iraga pedaduan. Luh, luh, ngerti luh di bongkol pandané. Di bongkol pandané. Luh dadi jangér. Luh dadi jangér. Luh dadi kécak. Dadi kécak. Ngiring mati. Jangéran serian. Araki jangan les, araki jangan les jaler. Adi sing nyak ya? Adi sekolah. Apa beli? Adi sing nyak kamu ya? Ciblok. Oh, bener dong. Iluh dadi jangér beli ditu dadi kécak. Tusing madaya iluh jani gelahan anak. Ngapung beli nemu iluh uli pidan. Suba maakah luh lancar ya ngalahin beli. Pidan luh masem, masem. Nanging ngisengin, jani luh manis. Udah luh manis. Celepang, celepang, kita. Ini kita. Pesuang, pesuang, abang jan. Abang jan. Celepang, celepang, kita. Ini kita. Pesuang, pesuang, abang jan. Abang jan. Celepang, pesuang, pesuang, celepang, abang jan. Celepang, pesuang, pesuang, celepang, celepang, pesuang, abang jan. Celepang, pesuang. Apa judul gending itu? Cek lagi. Maksudnya? Biar celepang, biar kusuang. Ulat tipat. Ah, ada bisa orang ulat tipat. Awak itu ulat tipat. Eh, bulak itu. Nah, nyesel permen tuh. Celepang, celepang. Ada yang mau kita. Pesuang, pesuang abang jan. Celepang, pesuang, pesuang, celepang, abang jan. Celepan pesuang. Sira ga manyama cara ngulah tipat, pang sing saut melah celepan. Oh, iraga manyama cara ngulah tipat, pang sing saut melah celepan. Artinya dari semua lagu itu apa tuh artinya, Zul? Oh, makanya. Banyak iraga manyama pang cara tipat. Oh, cara raga ini menyampaikan ke masyarakat Bangli, sing saraga tuh salah pola pikir. Salah pola pikir. Mara nak ngomongan kangin tuh kadéna jelék. Nak ngudiang menang kangin. Harus raga tuh matakon. Mencari tahu. Mencari tahu. Pang jelas, pang sing jangan salah. Pang sing cara tuh ngorahan. Uyak seru aji kéténg sing gitu. Benar. Ulian lo besik ubi Bangli né benyah. Benar. Nah, kalau cara jani ini apa nih sing ada? Maksudnya ini? Apa nih sing ada ini? Nih sing ada, cang. Sing ada. Ané sing ada tuh sing ada makejang ada. Oh, makejang ada lagi. Berbagai macam, uling di Tabanan ada di ngoyong di Bangli. Oh, ada. Adi, Pak, adi cing seorang gitu. Ada nih ngorin mainan gitu. Oh, Pak Mane. Tabanan. Pak Nyoman. Ngoyong di Bangli. Ngoyong di Bangli. Ngoyong ngalih gaé di Bangli. Oh, gitu. Oh, di Badung masih ada. Sangkala di ini nak perbedaan tuh tidak. Oh, gitu. Asal kita bisa menjalin sesuatu hal yang bermakna untuk di mana bumi dipijak, di sana langit dijunjung. Langit dijunjung. Pertahankan yang namanya persatuan. Persatuan. Makanya kita harus bangga. Banggalah hidup di Bangli, banggalah lekat di gumi Bangli. Sangkala cara jani, ada cewek yuk. Iya, ada cewek. Ini di lapangan nih. Begitu. Oh, iya, nah, dia nak merayakan ulang tahun pasti rame. Begitu. Ah. Nah, kali gitu ya. Yuk, yuk, jalan. Adi nengi di jenang lagi gamelan berarti. Mas Mira. Aduh, Déwa Ratu, Betara sesuunan sareng sami. Om Swastiastu. Aduh, Bangli dia nyidang mapas. Bangli gumi seni, gumi sugih meliah sing kuangan buk. Sing nyidang mapas. Coba mikir tuh. Makanya teka dini cepuh Déwa Ratu ramé nih dagang nih. Apa balik sih aduh. Tetapi ini luar biasa sekali. Masyarakat Bangli yang tercinta, titiang mengucapkan selamat ulang tahun niki pamekas ring Kota Bangli. Semoga masyarakat Bangli ke depannya jauh lebih hebat, lebih hebat, dan lebih hebat lagi. Titiang nunas tepuk tangan yang sangat meriah untuk HUT Bangli yang luar biasa niki. Ayo kecunduk malih sareng titiang Ni Luh Madé Rai Guliantari Rojali Ratu Joda Angelina Jolie Tapasya Bunde Lasing S.Pd., M.Tr. Goyang dong, Jen. Nah, tuh, nah. Gedé nih. Wah. Gini, gini, nah, adan tiangé, nah, kebetulan adan tiang. Kenapa tiang memakai banyak nama? Karena kebetulan orang tua tiang nika blasteran gitu. Tiang bapak tiang Bali, mémén tiang Jawa, dadong tiang India, kak tiang Pakistan. Kalau tiang lekad di Tabanan gitu. Bapak tiangé ngaénang tiang adan Ni Luh Madé Rai Guliantari. Kenapa misi Rojali? Karena mémén tiang Jawa. Mada adan, kenapa tiang misi Angelina Jolie? Karena dadong tiang orang India. Makanya yén tiang mulih ke Jawa, bahasa Jawa niku bahasa lumrah, bu biasa. Makanya yén tiang mulih ke Jawa, takonin bu tiang, "Waduh, Nduk. Lo Guli Guliantari mréné, mréné, mréné." Jawab tiang, "Mau mrono, mrono, Mbakyu." Halo bahasa Jawa. Sangkala, "Kapan pulang, Nduk?" Peték tiang mau ji bahasa Jawa. Siji, loro, telu, gumreg, wariga, warigadian, bidung-wangi, bungcang, bungbulan. Makanya niki bahasa-bahasa niki harus lumrah. Yén ida dané menyang pungkur manggihin wénten tamu ke Bangli, wénten nak India, nika wénten ciri-cirinya nggih. Yén nak India wénten tamu nika ciri-cirinya pasti ileg-ileg bongné. Ileg, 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 ileg. Yén cara ngomongné, "Mujhe namaskar hai, kya hua hai, tum baso misi jahe." Makanya India nak jak Bali nak hampir satu ada gitu. Makanya yén tiang jak Shahrukh Khan nika kan nak kebetulan tunggalan sanggah tiang. Makanya wau tiang napi adané rauh mriki, paling tiang ngalih lapangan keliling tiang mriki dijan-dijan terus pentas niki. Nah, Pak dangin niki sampun wénten nak, oh, niki ngajak panak, ngajak cucun, napi niki tiang ten jelas. Makanya metakon tiang, cucun pletekan tiang terus ileg-ileg, kan bong ileg-ileg, bong gitu. "Bu, Bu, ampura niki tiang kayaknya satu ras niki. Niki nak alit niki orang India nggih, blasteran India nggih." "Oh, ten nika, Pak." "Oh, dados ileg-ileg kan bongné." "Oh, nak kénten nak ayahné kumat nika," gitu. Aduh, balik, balik, balik. Wayah ramé balik kan. 6 bulan yang lalu sepilatik dagang kan balik. Jani luar biasa ramé. Aduh, ring ngudiang kuning ngemel-mel padidian titiang ngelah bos mumpes dengan Gusti Ayu Ratno Kinasih Tongtong Tengsengan Ratna Juminar Sastra Diningrat. Mangkin dané dumun nangkil pang wénten diri titiang Nangun Wirasa. Ayu. Apa? Ayu. Iya, kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai. Énggal pesu, Yu. Ija pesuang, Rai? Tah, misi matakon. Mai, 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 ke sisi, ke sisi, ke sisi. Oh, di sisi yang pesu ngigel kéto. Nah. Saya lamun kéto ngoyong-ngoyong malu ditu, nah, dé, Rai. Pesengané. Rai, jago itu. Nggih, medal Cokor Déwa Gusti. Medal, medal bersama. Pesengané. Medal Cokor Déwa. Eh, aduh, ini itu nih. Aduh, udah mau stres nih. Apa sayang? Dé Rai. Nah. Pakai adik Dé Rai. Adik, adik. Ih, apa nih teko bareng aku ke bongkok. Sayang, sate ya sayangnya bongkok. Bogék ya, Bogék udah divaksin loh, sayang. Oh. Ini Singapura.